Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík Marc 2021, añí Nur Fattarkilla onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zoruri hotá de táibo, Bormar halotor uore bába sinta gorí ze dúr lob fai, foila cúrur mazé goto 2 din age, aziya dua 3 dinor duniya olaye ekkán cis tuaiyóre nelaiyé, hás goríyóre Bormar babote, Bormát ódde mamala hínor uore fattarazi gorédde hone. Bormár mazé CDM gorér ehón. Fattarazi gorédde híanor uore dhakka mariyóre Bormát ehón CDM gorér. Pablike zaga bozaga ítarar boitta hítara hortal gorér, rasta bon gorér kiyé, kuli der kiyé, fote fote guli marer, góre góre berai dijje. Dhoóñr gór ziyánor mazé manúic bec uçí boói táikke, neeliyóre eno rastar mazé hortal goré, abbar fulic ailé górot uçé goi. Gór iín saái saáiyoré berai dijje. Rati óile gór iínor mazé hámla goré, manúic neelto gúlto node. Gór iínor mazé hédduró bandi raái diyé manúic iínoré. Kissú kissú maincóre duniyai afil gorédde hétalla ki eri diyé. Kiyá, ítarattú net asé hísafe, ítara ehón ehón ki gorédde no gorédde iín. Toó manúic de bicí marer. Híinoré sárbes hone gorér? Rohingyaye. Kiyá, Rohingyar Facebook ziín asé, Rohingyar Tube ziín asé, iín bekkúnoré duniyaye follow gorí raikké. Kiyá, hár bála bura ekkán tarár intu uçító de age hétalla, bura uçító, bála no uçító, bura hóbor aitó, híinottú duniya ola ókkole moza loitó. Toi ehóno ziín Bormár mazé ór, Mogottú loi loi Rohingyar Facebookor mazé dhaliyóre, Rohingyattú loiyóre ódode ki goré? Uitará Rohingya foóñsite laiggé de 3 bosór né, uitará 1 bosórot foóñsor goijjé síyan. Kiyá, tará sárbes gorí, añára sárbes de age, Rohingyattú laiggé de zaite 3 bosór, uitará 1 bosórot foóñsiboi zaga yíanot. Héilla fucá loi borái no faredde óile tíai táibo de. Kiyólla? Ítararé añára foóñsai didde. Hétalla. Tóile beca beci point ókkol loi loiyóre manúic ókkol maredde asé. 2 din age korib militarir átiyar, bonduk, pablike anor buli hoiyóre, hodún manúic dóriyóre, kissú mari félailó, kissú gari ekkán dáili goiyó, ekkán raái loiyó. Ín hodún manúic maribólla hodún plan. Háseton óile yó uiththé kiyólla, yíanoré noó yó en hoi no farór, añára de nize eçe noó. Dhaktor Sasaye hotá hoiyé de eçe, añára de asé, sairó dahottí mahami ókkol ziín asé, híin loiyóre ham gorí zaiyum en hoiyé. Duniyaye zodi añára sáan no de, añára mahami ókkol ziín asé, híin loi añára hotá hoiyí, híin loi añára ham gorí zaiyum en hoiyé. Óite fare tarár, noóile tarár manúic goillai, sairó dahor manúic goillai, endilla yó uiththé maincóre basaibólla ari. Baki ítara hoi fare, bekin uitarár manúic mara beci hótora ói giyói. Zar koume, zar fuainde taré maredde. Duniyai thíyaye kissú noiyó hoór kiyá? Guñça duniyai thíyaye kissú noiyó hoór kiyá? Báfile uggúa Israilor uggúa trawlarer ofisar beci sobse bora Kanadar mazé. Israilor trawlarer ofisar. Israilor trawlarer ofisar óile hítattu hodún malumat asé. Musolmanor ducmon hísabe. Toi hodún malumat asé. Toi dhoóñr pointor manúic de hétalla, hítattu zaga bozagar manúic loiyóre connect asé. Zaga bozagar manúic loi ítattu ki asé? Giyaiyo asé. Kiyá, akser duniyair mazé teknoloji insánoré nuksan goré dé ziín networkor babote ar dhoóñr de asé planninor babote nuksan gorédde bana Israil. Amerikar kuna kuna Israile ham gorédde. Duniyar kuna kuna Israile ham gorédde. Ke ítara cis íbaré dóijje dé, étalla ítara ehón damot uçí giyói dé. Tóile Israilor íte Kanada zai héçe ofis kúille, intu fincan loiyóre. Ofis kúille de mustokil rasmi. Duniyaittú, duniyair mazé honikiyóttu honikiyóre zodi modot lage, foicá do, tuáñre modot ofan goríyore añára join gorí dim, tuáñlla modot gorí dim. Foicá do. Foicá loi ham goré dua. Modot óibo de héngori, héngori añára taalukat gorí dim. Hát zoriya óibo de te hoi fare. Kiyá ítattú dhoilla bodhoilla manúic loiyóre foriso. Íte hottór ofis goillé ukkán arang nái. Eppóra arang diya no foré, íte boói roiyé de bana. Ki hoódde ofis yían loiyóre? Tuáñrattú duniyair mazé har modot lager. Thiañ dile, 1 thiañ dile añáre dibe, 2 thiañ dile rudiyum. Mani 1 miliyon dile añáre diye, 2 miliyon dile abbar rudiye. Har modot lager. Toi Bormar militarittí ehón duniyabi modot, kiyá intu duniyar iye mot ódde, maramari ódde, manúic maredde militariye, hínor zoriya duniyaye kissú saf dibolla. Thóra bohút bizinis bon gorer, en gorer, on gorer, mani ki bare bare hangam goredde, dahe zaiyóre goríbar kissú nái, zu nái. Bare bare hangam goredde. Dahe zai goríbo de edin buzá zaibo de zeéttu goríbo, lekin hoóar de gorá bec kom. Tóile Israilor ofisar ze hoór, híte 50,000ttú bec foijjé, doóñr zimmadarit accíl, híte azur óiye mottor ki hoódde, duniyaittú haré hattú lager. Hattú haré nuksan gorá forer, hattú haré modot gorá forer, híte ofis kúille de yíanor héndilla. Tottú ítaré nuksan gorá forer né, modot gorí diyum aññí toré, nuksan ói zaibo ítar. Thiañ de. Íte hoói fare haré modot, haré dórile uitar nuksan gorí faribó de yían. Iye buddí dibou. Manúice dahái dibou, ítare dór goi faribi. Íte join gorí dibou. Tóile Bormar militariye hítare zaiyóre dóijje goi. Israilor thaulere ze asé ítare. Ítare dóri, ítar ata duniyar zedún doóñr doóñr giya ókkol asé, hínore híte Bormar militarir torfóttu taalukat gorér manúic hínor loiyóre. Cúaris gorér. Bormar militari gom de yían, decóitta hóraf de yían, e diyanottí, diyaniri Bormar militariye nuksan nogoré, hítarar uore gilé goi ítara nuksan goré de, héndilla. Yar age Israilor ar uggúa yó ICJ mazé giyíl de, dhaktor ki nam uggúa yá, profesor. Zos ókkolor ustad, ukil ókkolor ukil, héttor íte. Abu Bokkor Tambagurur dá ustad. Abu Bokkor Tambadur ustad óile, íte héttor ustad. Toi Israilor fonná ola in héttor dua. Toi íte yó manúic héndilla Bormar sorkaror tabedari gorér, tarif gorér, maincór reda asé, Bormar sorkar, militari sorkar zibá asé, íba gom de yían, maincór reda asé, cúarickar boniyóre ham gorér. Tóile koum zin baáre Mok koum asé, Borma koum, Mok koum de Arkanot, Borma koumor bútore bout zat miyaiyóre Borma koum boinniya. Tóile hé koum hín bekkúne kiyódde dhoradde. Israilor ofisar Kanadar mazé asé de hítare cúarickar dóijje bóle, dhaktor sasaye hoódde. Hítare cúarickar dóijje dóile, híte duniyair mazé asé de héndilla zaga bor zaga. Híte goittó saádde yían gorí nofaillé, gorí zodi honíkiye nóde, gorí nofare, hítare arekkán kuittá diyóre ar zonoré boóri, ítar biyaram ekkán, ítar ducmon honnúa asé, ítare dahái diboóri, intu eén gorgói eén hoi diboóri. Hé dhoóre uite hoóde yían fúneiyó duniyair maincé. Hétalla kiyá Israilor de? Ítar ofis endilla de, honíkka cúarickar lailé añáre loizó. Aññí cúaric gorí diyum tuáñlla. Tuñí ducmon ó goi, osubida nai, bana foicá fekó, tamacá dekó. Hé, foicá fekó, tamacá dekó. Tóile ehón Bormar bútore asé de hálot ín ki óigiyoi de? Ítara manúic maredde ódde óile ódda. Uite zattór mazé maincór mukamot mazé dóri ítara uitaré dóijje moto cúaric gorá cúru goijjé. Ítara gom, ítarar mamela añáttu losé náki? Ar duniyaiye tar ofisiyali tar ekká gorí ki goré, bóiyo goré. Híte fura Arofor mazé setting goijjá. Híte fura Iurofor mazé setting goijjá. Híte bóli no, ítattu íte ezzon né, ítattu aró bout manúic asé ham goróinna. Ofis kúille hoódde yián, hé, ete seyingum uggúa zaiyóre kuno boói táikke de héinla no, mazi uggúa zaiyóre boói táikke de héinla no yá. Tóile ki gorédde? Hítar zoriya zot íte zot bicí giya gorér, sarimikká dóri felaiyé, tóile Mog Bormattí Rengut asé ítarattú moron. Ítarattú moron. Toi hítara mori baade añárar dóil rifuzi zetókkon no, etókkon foijjonto añárar háir, Allar mazé añárar háir asé. Musolman moilleó faida, zinda tákileó faida. Ehón de kissú buma musolim, kissú moror buli hoór, uggúa MP sáfor bafó mori gelgói, NLD partir mazé bút faiyé, íte MP boinné, ehón tar bafóre édin militari dóri loi zai, baijjaiyóre, hékkuare házina loi giyé ziyata, beina loi di feçaiyé mora, lage ano nilambo haça, dóile Rasidongor mazé ailo hañsa hañsa felai dil de héngori diyé. Toi tarár NLD partir de asé, uottí bouta touta diyóre dofon goráiye de onora deikké de óibo. Boutar honó ham nái, Allar dorbarot zaisá. Ruáingga dekíle baágum en hoó de. Ítara ki hoó de? Ruáingga bóle baágum mane Bangali eri. Rengunot zodi Arkainna gilé hoó de baágum, baágum en hoó bóle beci issá. Rengun mazé de ita, Rengun mazé zará niki foida óiye, ítara zeçé Mema Muslim asé, Bama Muslim hoór, Mema Muslim zará asé eriya. Aksar issá age bicí hoitó de óito, óibo, ya hoónne toónne hone hoóibo, agor gíne bicí issá maincé yián sárbes, hotá yián. Hóde baágum, baágum aiccé, baágum hóde. Eén hoitó bóle. Baki raha, ehón ítarar hálot háraf de híyanor uore, muúmikká ki ki ór noór hóde cis yíanoré soónsa, añárattú thín ólore eri diyóre, ek ólore dóri tákonsa. Kiyá tarár hálot becittí, becittí beci háraf óit fare. Beci háraf óit fare. Uitaré ek tokki duk eçé far, uitaré cúwarickát dóijje. Híte híntu nal gorí der, hítare híntu marer. Dhaktor sasa hoódde hín, uitaré Bormáye nam diyé dé, hétolla héndilla faiyé dé, nam faiyé dé. Honó fuida hotte fucár tucár éilla kessú nái. Fucár don sombottir éilla kessú nái. Eggúa ukil dóitte 810 miliyon dholar ekkuare zodi bela óile ukil dóri faronne, maincór loi, gom maincór loi mocara gorí faronne, thiañ sára duniyainot kessú nosole, pawar sára kessú nosole. Baki raha, dekó kiya ho raha age, age ki ór, aste aste zaá ó, ta mozin incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.